Time waste phala nu dam buya le. Moi bi mane church chole ase. Hoi, apni church, apni la ke na pra tai bhaga ase no, apni ke gali ase. He is chowkidar. Yeah, chowkidar, yes. Christian manu khan na guru khai khai kena Hindu khan ke ki laga Isor ase, misa misi laga Isor toh mani thake. And also Jesus was born in the cow shed. Why you eating cow meat? This is the first question of Hindu. For a Christian. Kina ko apni reply? Yeah. It's true. Jesus born the cow shed. Yeah, cow shed. But Jesus say, photo ni grow pale, khao pare. Right, right. Apni laga accent te eneka hobo. Ama khan toh Isor ke biswas kuri kena paise. Ami kunba ke mati kena, moi logote Christian ahibi koi kena moi koa nohoi. Hoi, Christian manu khan ji pare hojom kuribo pare, etue khaise. Apni khan hojom kuribo parile apni khan bi khabi. Main thing to aru Hindu word, Hindu bicha ahi jabo na. Rokhibi na to. Cow to amar God hoy. Mata di hoy. Oh, good, good, good. Good answer. Etu main thing hoy. Etu karne bujabo karne bahut porishrom ase. Ki kobo lagibo? To, thik ase, apni laga Isor tu guru ase. Cow, ha? To, apni laga pap tu guru tu bhugibo paribo niki? Apni tar karne question hudibo dei. Tai tu hudibo tu. Aru moi laga Isor tu bhugibo pare. To, thik ase, moi aru ekta question hudibo paribo apni. Hoi kina? To moi taike hudibo, to apni laga guru tu apni laga pap bhugibo niki? Tai kunba tu kobo, "Ai nohoi." Kunba tu kobo, "Ene manu ke jera kuribo karne, hoi, moi laga Isor tu pap bhugibo," eneka kobo pare na. To apni ki kobo? সেইকাৰণে গুৰুটো মই তোমাৰ মাতা দি মই ক'লে তো, এইটো বুজি পাব না। Ama khan laga Isor tu jinda Isor ase. Ama khan kiman dukh te thakile bi changai pai jai. Ama khan nimite Isor tu pap nimite krus te eneka morise tu na. Etu pora aji ama khan kiman khushi pora thaki ase. Moikhan Christian manu khan. Hindu manu khan hoile tu cow mane, etia olop Kali puja ahibo, Kali manibo, etu 10ta puja, 20ta puja mane tu na. Aru modu khan khabo, tika lagabo, jhagara hoi tu na. Eneka bishi kotha ahi jai, hoile bi, aru bishi kosto ase manu ke eneka buja toh, iman toh chari dibo. Thank you, thank you. Bishi bhal. Bhal na? To tahan question kurise.